Вось, каву сабе зрабіў. А цукар закончыўся. А сёння нікуды не пайду. Буду піць і без цукру. Так, что я хотел сказать? Вот гэта тройнячок, да, тройнячок. Вот я не могу понять, як гэта можна сваю жонку дзяліць з якім-то хлопцам. Да які хлопец, я уже яму готов морду набіць. А яшчэ гэта цмокаць даваць. Так як я ей буду потым смотреть у рот? А? Это ужас. Или же жонка будзе мяне дзяліць з якой-то, прости, як я ее там не пойму. Даже в уме не складывается гэта. А гэта вот молодежь, это я сейчас видео убачыў, і вот гэту тему думаю, дай, так ужас, як гэта можна?